Alcoap aluminiumik aatsitsiviliornissamut kinguartitsinera innuttaasuilaannit isumaqatiginartinneqanngilaq. Pakitsissutigivara soorunami, aamma isumaqarpunga uani massakkut ukiuni marlunni sivitsuinerit, uanga imatut paasivara tassa suliaq unittoq. Qulartitsiartulerpoq uannut. Pissutigalugu ukiorpaalunngarpoq massakkut. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maniitsup eqqaani Alcoap aluminiumik aatsitsiviliornissaagaluaq piffissami aalajangigaanngitsumi kinguartinneqarpoq. Nunarsuarmimi aluminiup akii aatsaat taama appasitsigaat. Alcoap Maniitsup eqqaanut soqutiginninnera aatsaat taama annikitsigaaq. Alcoammi Maniitsup eqqaani aluminiumik aatsitsivissualiornissaa ukiuni tulliuttuni piviusunngorsinnaanngilaq. Aluminiumik niuerneq aammalu tunisassiorneq ullumikkut takutinneqartutut imaasiallaannaq ilorraap tungaanut sangutinneqarsinnaanngitsoq. Alcoallu aatsitsiviliornerup saniatigut erngup nukiganik nukissiorfiliornissani aamma kinguartikkallarpaa. Inuussutissarsiutinut sulisoqarnermut niuernermullu naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen aamma Alcoa sinnerlugu aallartitat ippassaq Maniitsumi innuttaasunik ataatsimiisitsinermi aluminiup akiisa appasippallaarneri peqqutaasut nassuiaatigaat. Ima ittumilli erngup nukiganik nukissiuteqalernissaq anguniarlugu Naalakkersuisut suliffeqarfinnik allanik aningaasaliisinnaasunik ujaasisinnaanerat maanna isumaqatiginninniutigineqalerpoq. Taamatullu Maniitsup eqqaaniittut tasersuit marluk Alcoap atugassaralui suliffeqarfinnut allanut nukissiorfiliorfigineqarsinnaanerat ammaanneqarlutik. Erngup nukiganik nukiliorfissanik periarfissat allanik ujartuiffigineqarnissaannut ammaassinerput, isumaqarpunga, ajoriinnarneqarsinnaanngitsoq, tassami uninnganerminngaanniit allanik periarfissanik ujartuinissatsinnut taamatut ilassuteqartitsinerput taanna alloriarneruvoq. Maniitsup eqqaani aluminiumik aatsitsivissaq kinguartinneqarmat tamanna innuttaasut ilaannit pakatsissutigineqarpoq. Isumaqatigiissullu taanna 2007-imi. Kinguartitsineq innuttaasut ilaannit pakatsissutigineqarpoq. Pakatsissutigivara soorunami. Aamma isumaqarpunga uani massakkut ukiuni marlunni sivitsuinerit, uanga imatut paasivara tassa suliaq unittoq. Sapinngisamillu nunaqavissuni. Innuttaasummi ilaat utaqqikatakkaluarput. Qulartitsiartulerpoq uannut. Pissutigalugu ukiorpaalunngarpoq massakkut. Ukiut arfineq-pingasunngoreerput. Taamani isumaqatigiinniarnerit ingerlallutik. Alcoa isumalluutigiinnarnagu allatigut qanoq periarfissaqassanerluta ujartuisinnaanngorpugut. Tusagassiuutitigut una pissutiginerullugu silarsuarmi aluminium akiata appasippallaarujussuarnera tunngavigalugu taamatut kinguartitsisoqaqqimmat. Back in 2007, the price. Naammaggittartoqarnissaalu borgmesterimik kissaatigineqarpoq. Kisianni Alcoa suli maannamut Maniitsumut atatillugu periarfissaqarnerarpoq, taannartaalu isumaqarpunga naammagittarluta utaqqeqqaalaartariaqassagipput. Isertuutissanngilarput taarsiuminaatsorujussuussaaq taamak. Aalisarneq eqqarsaatigissanngikkami namaani qujanartumik fabrikki ingerlallualeqqinnikuuvoq. Kisianni suliffissaaleqisut eqqarsaatigaanni taanna naammaqqajanngilaq. Toqqaannartumik Skype-ikkut Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen attaveqarfigaarput. Hermann Berthelsen, innuttasi ernumapput, paasilluarsinnaavisigit? Suu, taamatut aamma uagut isumaqarluinnarpugut tassa ukiut arlalissuit taamatut neriuuteqarluta pisimagaluarpugut, taavalu assigiinngitsorpassuartigut suleqataalluta piumasaqaatit uagutsinnut tunniunneqartartut assigiinngitsutigut innuttaasut akuutinneqarneranut tunngasut allallu peqataaffigisimavugut. Taamaammat ajuusaartorujussuuvugut aammalu pakatsilluta neriussimagaluaratta ippassaq oqariartuutigineqartoq nuannersuussasoq tamatsinnut, kisianni ajoraluartumik taamaanngilaq. Kinguartitsineq tamanna qanoq sunniuteqassava? Tassa uniffigiinnassanngilarput kinguartitsineq, isumaqarpunga inuussutissarsiutitsigut allatigut soorlu Naalakkersuisut oqariartuutigisaat tassa tasersuit timaatungitsinniittut arlaatigut atorneqarsinnaaneranut ammaassisoqartariaqarpoq. Taamaalilluni ineriartortitsineq kommunitsinni nunatsinnilu taakku nukiit tassaniittut atorlugit periarfissarsiorneqartariaqarmat. Ukiorpassuit utaqqeqqissinnaanngilagut, nukiit pigaagut taakku atortigit nunatta inuussutissarsiutitigut pitsaanerulersumik ingerlanneqarsinnaanissaa anguniarlugu. Tassa naammattartoqarnissaa aamma kaammattuutigivat, kaammattuinerit sivittuuttoornissaa ernumananngila? Tassa soorunami neriuttuaannassaagut inuunitsinni, neriuppugut aluminium nunarsuarmi aluminium akigitinneqartoq soorunami qaffassasoq. Kisianni taanna qaffarnissaq utaqqerusaaginnassanngilarput. Taamaammat una inuussutissarsiutinik allanik Naalakkersuisut peqatigalugit nukiup atorneqarsinnaanerata ammaaffigineqarnissaa taanna pigipput. Soorunami neriuppugut aamma Alcoa arlaatigut suliniuteqarumaartoq, taamaalilluni taannartaa neriunnartoqalaarsinnaanera ammaffigilaartariaqarparput. Naak oqariartuutigineqartut tusarlugit taamaanngikkaluartoq. Kisianni tassunga unittoqaannassanngilaq. Imaat Hermann Berthelsen, alloriarnerup tullia sunaassava? Tassa alloriarnerup tullerilluinnaqqissaarpaa Naalakkersuisullu oqaloqatigiittariaqartugut inuussutissarsiutaasinnaasunik nukiit taakku atorlugit ujarlerneranni aamma Qeqqata Kommunianinngaanniit uagut peqataasariaqaratta. Aamma maluginiarneqartariaqarami Alcoamut suleqatigiinnissamik isumaqatigiissut malillugu pinngitsoorani aamma Qeqqata Kommunia suleqataasariaqarpoq. Taamaalilluni taanna pinngitsoornikoq suliffeqarfinnut allanut isumaqatiginniartoqalissappat neriuppunga aamma Naalakkersuisut tassani ilaatikkumaaraatigut taamaalilluta pingasoqiusamik isumaqatiginninniarnerit ingerlassinnaaniassammata. Uagummi kommunitsinni pisut aamma peqataaffigerusuppagut, aalajangeeqataaffigerusuppagut kommunitsinnut pitsaanerpaamik angusaqarnissaq anguniarlugu. Tassalu Hermann Berthelsen toqqaannartumik Skype-ikkut apersorparput, qujavugullu. Nuna assingi. Kalaallit Nunaannik ullumikkut piviusumik takutitsinngitsut taamaatinneqassapput. GEODATAstyrelsenip ukiut tulliuttut marluk ingerlaneranni nunamik 82.000 kvadratkilometerit missaannik angitigisumik, Danmarkip aappaata affaanik angitigisumik uuttuiniarnerani tamanna eqqarsaataavoq. Isumaqatigiissutissaq upernaaq saqqummiunneqarpoq. Taannalu marlunngornermi dansk nukissiornermut sila pissusaanut pilersuinermullu ministeriata Lars Christian Lilleholdtip tikeraarnerani pisortatigoortumik atsiorneqassalluni. Nutaamik nunamik assiliorneq qarasaasiatigut pissaaq. Ilaatigut GPS aamma qaammataasaq atorlugu uuttuinerit iluaqutigineqassallutik. Tamassuminnga angusat Kalaallit Nunaanni nunap immikkoortui sermeerunnikut nutaanik nunap assiliorneqassanersut nalilersornerini ilaatigut atorneqassapput. Aningaasaateqarfiit marluk tassaasut Mærsk A.P. Møller aamma Hustru Kirsten McKim Møllers Fond suliniummut katillugit 15 million koruuninik tunissuteqartuupput. Ulloq aggustip 23-ani sapaatip unnuaani Nuummi Royal Greenlandip aalisakkerivia tillinniarfigineqarpoq. Mattak 20 kilo aamma suusit poortat sisamat tillinniat tillippaat. Royal Greenland taama nalunaaruteqarpoq. Tillinniarneq sapaatip unnuaani pivoq. Tillinniat igalaaq kuupiimik pussugummillu qimaannarneqarsimasunik aserorsimavaat. Nioqqutissat taakku inimi tassanerpiamiissimaneri tillinniat qularnanngitsumik ilisimasimavaat. Aalisakkanut suliffissuarni sulinissamut nakerisaqanngitsut pisortaniit ikiorserneqartarnerat ajornarsisinneqartariaqartoq aalisarnermut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Tamannali SIK-mit ilalerneqanngilaq. Suliffissaaleqisut aalisakkanut suliffissuarni sulerusunngippata pisortanit ikiorserneqartarneq ajornarsisinneqartariaqartoq aalisarnermut naalakkersuisoq taama ersaritsigisumik piumasaqarpoq. Aalisartartussaaneqartartut toqqammavigalugit namminermut uanninngaanniit taakku oqariartuutaapput. Kisiarmiaasut uani suliartut kisimik pisuutinneqartut. Suliffissaaleqisulli suliffissanik neqeroorfigineqareersut suliffissamilli nakerisaqanngitsut imaluunniit narruginnittut matumani pineqarput. Suliffissaarsiortarnermut malitassagut ABC-ernerani aat tassaapput suliartuinnariaat inuit. Taamaattumik isumaqarpunga uani naameersinnaasarneranut tunngasut taakku aaqqissuunneqassappata isarnartortaqanngillat. Qasigiannguanili suliffissuup aasaanerani sulisussaaleqisarnera Royal Greenlandip ajornartorsiutigigaa SIK-p siulittaasua isumaqarpoq. Suliffeqarfippassuarni minnerpaamilluunniit ajornartorsiuteqanngillat. Suliffeqarfippassuarni sulisut aalaakkaasumik ullut tamaasa suliartortarput. Aamma unnukkut suliartortarput. Taamaattumik-una Royal Greenlandimi arlaatigut ajornartorsiuteqartugut Royal Greenlandimi oqaloqatiginnitsigut arlaatigut aaqqittariaqakkatsinnik. Aalisarnermullu naalakkersuisoq tamatumunnga isumaqataavoq. Aamma nunatta inuussutissarsiutaat pingaarnersaat suliffigissallugu soqutiginarsorneqarnera aamma tassani sulititsininngaanniit SIK politikerit inuiaqatigiillu oqaloqatiginnerisigut anguneqarsinnaasut aporaaffiunngitsumik. Pisortaniilli ikiorserneqartarnerup sukateriffigineqartariaqalernera aalisarnermut naalakkersuisup allaqqussinnaannginnerarpaa. Uani soorunami namminermut oqaatsit taakkua sukaterisinnaanermut tunngasut isumaqarpunga aamma inissaminiittut inuit peqqissut aammalu sulisinnaasut isumaqarpunga suliffinni sulisariaqarnerat avaqqunneqarsinnaanngitsoq. Killeqarfik akimorlugu eqqaassinermik sunniiniarnermillu akerlerinneq sakkortusiartuinnartoq unitsinniarlugu Korea Avannarleq Kujallerlu isumaqatigiissuteqarput. Sapaatip akunnera kingullerli nunat taakku imminnut eqqaattareerlutik pissanganartorsiortitsereerlutillu Korea Avannarleq Kujallerlu ullumikkut isumaqatigiissuteqarput akunnerminni sorsunnermut assingusumik inissisimanertik unitsinniarlugu. 남측 지역에서 발생한 Ataatsimoorlutik nalunaaruteqarnerminni qaartartumik nunamiitittakkamik qaartoqarnerani Korea Kujallermiut sakkutuui marluk ikilerneqarsimammata Korea Avannarliup utoqqatsissutigaa. Ilanngullugu Korea Kujalliup nalunaarutigaa avannamut eqqaamiuminnut sunniiniapilunnerit unitsissallugit. 모든 확성기 방송을 Nunat taakku akunnerminni ullut unnuallu marluk sakkortuumik isumaqatiginninniareernerini isumaqatigiissuteqarneq anguneqarpoq. Tassani aamma nalunaarutigineqarluni qulequttat arlaqartut pillugit oqaloqatigiinnerit. Ilaatigut ilaqutariit ataatsimut katuteqqissinnaaneri pillugit ingerlateqqinneqassasut. Syriami naalaffissuaq oqaluttuarisaanermi pingaaruteqartoq qanoq qaartinneqarsimanersoq pillugu assilisat Islamisk Statip maanna avammut saqqummersippai. Baal Shaminip naalaffissua ukiunik 2000-inik pisoqaassuseqarpoq. Nunarsuarmilu kulturikkut kingornutassallu UNESCO-p allattorsimaffiutaani allassimasuulluni. Sakkutooqarfittut suliniaqatigiiffiup naalaffissuaq sapaatiummat qaartippaa. Mannali tikillugu aseruinermik assinik tamanut saqqummiisoqarani. Qaartitsineq sorsunnermi pinerluttuliornertut UNESCO-p assuarlerpaa. Itsarnitsanik ilisimasalik 82-inik ukiulik naalaffimmik nakkutilliisoq qaartitsisoqarnerani Islamisk Statimit inuartarineqarpoq. Greenpeaceip umiarsuaa Arctic Sunrise 2013-imi Ruslandip tigusarimmagu naalagaaffiit innuttanut pisussaaffii Ruslandip unioqqutippai. Tamanna immani pisinnaatitaaffiit pillugit eqqartuussiviup aalajangerpaa. Issittumi Gazpromip uuliasiorfianut avatangiisit pillugit akerliussutsimik takutitsinerani umiarsuaq tigusarineqarpoq. Tamatumalu kingorna Murmanskimut kalinneqarluni. Akerliussutsimik takutitsisut 30 parnaarunneqarput ujajaasutullu unnerluunneqarlutik. Maannali immani pisinnaatitaaffiit pillugit eqqartuussiviup aalajangerpaa Rusland Arctic Sunrise-imik tigusarinninnermini inatsisinik unioqqutitsisoq. Rusland maanna akerliussutsimik takutitsisunut taarsiissutinik akiliisussanngorpoq. Tamassumali pinissaa qularnarpoq. Allarluinnarmut Qaqortormiut TV-mik isiginnaartartut ulluni makkunani isiginnaagassaminnik qinigassaaleqinngillat. Nuuk TV Qaqortumi immikkoortortaqarfittaamini Qaqortoq Digitalimi ilaasortaminut aallakaatitassanillu misileraleruttorpoq. Sammen hører vi bedre. Nuuk TV Qaqortumi immikkoortortaqarfeqalermat. Fattigdom, katastrofer og sygdomme. Ulluni makkunani misileraalluni aallakaatitsinerit Qaqortormiut alutorsaatigaat. Isiginnaartukuluuakka ingammik timersortut. Aa, ilaana. Alutornaqaat. Kuningia massakkut Grønparke ikkuppara kortimuunga. Massakkut uani aallakaatitsivimmiit misileraalluni aallakaatitsisoqarpoq. Tassa massakkut misileraanerput naammassiartuaalerpoq. Isumaqarpungalu massakkut assorsuaq iluatsilluartoq. Uani tassa suliarisarpagut. Massakkut isiginnaarneqarsinnaasut tamarmik septembarip aallaqqaataaniit ilaasortat kisimik isiginnaarsinnaalissavaat. Septembarip aallaqqaataani taava ajoqusersorneqalissapput. Tassa imaappoq massakkuugallartoq akeqanngitsumik inuit isiginnaarsinnaavaat kanalit taakkua aallakaatitassavut. TV-kkut kanaleqarluarusuttut qaammammut akia apeqqutaatippallaanngilaat. Aki immaqa soqutaavallaanngillat. Naluara qanoq akeqarpiarnersoq. Sooruna akia apeqqutaatinngikkit? Timersortut pinarillugit, timersortut malinnaaffigisalernissagakkit. TLC malinnaaffigineruara. Piviusulersaarutaagami. Piviusulersaarutit. Soqutiginarami uani. Massakkut aallaqqaataani pakki marluinnaagallarput. Filminillu soqutigisallit septembarip qaammataa ilanngullugu akilinngikkaluarlutik aallakaatitat isiginnaarsinnaagallassavaat. Pakki marluk imaappoq tassa Grønparke aammalu Filmparke. Taakkua siullermeerutaasumik aallakaatinneqarallassapput. Kisianni aamma una aamma akeqanngitsumik septembarimi naallugu filmkanalit isiginnaarneqarsinnaasussaassaapput. Qaqortoq Digitalimi ilaasortanngortut maannamut 200 sinneqalereersimapput, sulilu amerlanerit ilaasortanngornissaat naatsorsuutigineqarpoq. Ja, immersuereernikuuvunga. Suli kisianni imaattoq nalunaasimaarpunga. Qaqortoq Digitalimut ilaasortaaniarlutik nalunaarsimasut ilaasortanngorusuttullu sulisartut højskolianni Nuuk TV-miit tallimanngorpamiit marlunngorpat tungaanut naapinneqarsinnaassapput. Silamillu ilimasaarut tikipparput, unnussiorluassamaarisi.